alaikum wa rahmatullah. Cóhid Moulovi Nurul Islam, platoon commander of RSO. Ibá óilde ki añár baf. Añár bafolla buli añí beci dua gorí. Allah ibáre cóhidor morjada dibo, incállah. Yiáno proud feel gorí de añí uggwá cóhidor fua óitte ziriyan. Soón onora. Añí endilla maincór fua. Aijja ziín onorar hotá hoóir, itará bála gorí sinibo iína. Iín fottíkgwá lidaror hañsé foóñsai do, boiyos yián do sóbi cók goré foóñsai do, zeén aró sinít fare añáre. Zeén aró sinít fare tará. Cóhid Moulovi Nurul Islamor fua buli hoiyóre fua ibáye hoódde hotá iína. Ibár fuaye hoódde hotá iína hoiyóre fura duniya goró nocór goró. Sóbi cók nocór goró. Añár bafor proud feel gorí añí. Añár bafe koumore basaibólla giyé de zulum bondó goríbolla giyé de Arkanor zobinor mazé eçé cóhid óiye de. Iyáttu ki dorhar gán accíl eçé zoon nan? Cúdu ekmatro al jihadu fi sabilillah. Ibár nizor jan diyóre goijjé de. Ibár nizor giyan diyóre, zeddúr gorán asé eddúr zaiyóre Allaye ibáre cóhid goijjé. Eçé maximum lot óiba, zará 94 mazé eçé laimmíl, une beçir fet furani loiyóre agil goi de dáiyóre, ostro tostro felaiyóre. Tui keén hole ekkán suri loiyóre fathó, tui hondilla commander? Torár beçi fuaindóre fathaiya, torár zer fuaindór zamai ókkolóre fathaiya. Arkanor zominor mazé, noóile tuáñrar fiçor samra ekkuare endilla gorí tuliyum de. Tuáñrar háin noóibo. Gúm zoódde cúndor gorí AC-r mazé, telfalor tole Ruáingar mozlum koum ókkolóre telfalor tole gúm niya, gúm niyaiyóre. Zeduggún commander asé, fottíkgwá commander eçé Ruáinga kempot zaiyóre tuáñra gúm zaisó goi maca maci hoyok macani. Hondilla taklifot asé de añára Ruáingar koum. Hondilla hostot asé de. Eçé bútore abar bibinno party ókkol zulum ókkol gorér de engori no. Manúic zorai der, haçi félar, théng haçi félar, suk loi félar. Onora party gorí óre ki faida óiye de onora, onora añára dahái don. Añárar dhikká fuain bicí etim ókkol asé. Añárar dhikká fuain bicí etim ókkol asé, Ruáingar fuain. Kiyólla engori zulum gora foijjé de tuáñrattú? Kiyólla taráre besa foijjé de? Kiyólla añáráre besa foijjé de hoó? Ei sóbi ín besi besi óre fura duniya gaurar mazé 1974 or mazé zeduggún fuain, zeduggún manúic cáhadot boron goijjé, cóhid óiye Arkanor zominor mazé, unor sóbi besi besi óre, inor fuaindor sóbi besi besi óre, une aziya ki goijjé de, dhoóñr dhoóñr bilding kuthá ókkol gorédde. Inor jowabdehi tuáñrattú diya foribó hámaka. Ki haróne suri loi óre Arkanor zominor mazé fathá de? Hé, lidar equal aiyódde? Lidar hoó de ibá? Tui lidaror mormo ki buzibi? Tui to AC-r mazé gúmodde. Tui mozlumor hosto ki buzibi? Tui to dhoóñr dhoóñr Prado loi solafira goródde. Tui to Allaré no dhoros. Báiyain ókkol, galali goillé gorgó goi, somosya nai, ek hotá hoiyúm de. Ek hotá hoiyúm, Sudanir fuain turáre endilla gorí óre giya goijjúm de. Duniyair mazé turár beçi fuain foijjonto ar koumor samne di aiyóre mati no fare de endilla goijjúm. Añára tuáñrar ki duc goijjílam de? Aññí ene cúdu ekzon cóhidor fuain de mati aiyér. Aró zodi mati zodi aiyé de tuáñra 40 ne 70 zon hozon cóhid óilde. Endilla ekkán giya failam. Age tuáñra to cóhid ókkolor program ókkol goittá, ín hoçé giyói, ehón bondó giyói. Ehón tolla aññí 40 lak Ruáingaré hoiyúm, zará 1974 óite aziya foijjonto zetukkún añárar Ruáinga ókkol cóhid óiye, cáhadot boron goijjé Arkanor zominot zaiyóre, tuáñra beggún ekottirito, ekottirito óiyoré añára cóhid ókkolor ki goríyum, incáallah? Uggúa program goríyum, am bábe goríyum de, incáallah. Bangladecór zominot goríyum de yían. Eçé Bangladecór politically zun asé, únoré dawat goríyum. Kintu koumor sámne di hone zulum goijjé dé? Mogóttu aró tuáñra bicí zulum goijjó añár koumoré. Military ttu aró bicí zulum goijjó añár koumoré. Zune partyr giya dóijjo, suan dóijjo, úne añárar nojuwan maiyafuaindóre rape goijjó dé tuáñra. Zai zaiyóre commander giya diyóre, lokob di diyóre, netar lokob di diyóre, añár Rohingyar nojuwan maiyafuaindóre tuáñra ki goijjó dé? Zulum goijjó dé, bibinno zaga ba zagar mazé beiccó dé tuáñra. Bicí record ókkol asé. Inor juwab dihi tuáñrattú gorá foribó. Noóile tuáñrar beçi fuaindóttu gorí loiyum inor giya. E hotálla añár 40 lak Rohingyar zeduggún, Arkanor zominor mazé cóhidor morjada, cóhidor piyala yíanoré ki goijjé? Córbot íba fan goijjé. Onora beggún ekottrito on. Ar zeduggún tonzimor maddome zaiyóre Arkanor zominor mazé juddó jihad goitté giyé, un beggún toiyar on onora. Onora to ekottrito ówa foribó. Noóile koum dóngco ói zaiboi. Ehóno foijjonto Bangladecór mazé bibinno címantor mazé ére zaiyóre sóbi loi loiyóre fura duniyai thíyare dahár koum endilla mazé hosto. Kintu ítara zagar mazé no foóñser ítarar hók ín. Ehóno foijjonto añár koumor Rohingyar zin giya ókkol asé, ettu dec báñgiyóre aigiyói, military ye maijjé, Bormar bagiye, Mog bagiye maijjé, Arkan Army buli hoó de íbaye. Címantor mazé aijjó foijjonto ére zai zaiyóre sóbi ókkol lor. Fura duniyair mazé zara zara NGO loiyóre ham goré, zun Salamot Khan, YS, Samir, Hafez Zaber, ére zeduggún furan manúic asé, í beggún ódode ki gorér ódode? Tonzim giya ki hoó de tuáñra cónostá loi NGO loiyóre thiañ hamar de. Kiyólla tuáñrattú Allaye tuáñrar giyan ódde né? Cúdu nomás fori fori kual yíanoré hala gorí félaile noóibo to. Tuáñrar kolob yían zudi sáf noódde óile. Tuáñra nomás foitto zoóde eçé, Allar loiyóre, battari ódde beimani goitto zoóde, sóiddar mazé. Haré hotónor mazé zulum goijjó, haré hotónot besi tejjon, tuáñra sinta bábna 24 gónta iín. Ek ek aiyér entezar goró, Rohingyar nojuwan ókkol. Inor beggúnore ki gorí rakó, rekod gorí rakó. Kiyólla sún gasún tuáñrattú koumoré furadu kiyólla sola foredde? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir buli hoiyé. Tuáñra muminor forisoy diyóre, amirul muminor kuwalaito zaiyóre, duniyaré tuáñra prodánno diyó. Ze komandar duniyaré prodánno dibo, ze netaye Rohingyar mozlumor rokto besiyóre duniyaré prodánno dibo, ziba ahérator uore hono ki no raké, borsa no raké. Hodin basiba? Cék Dil Muhammod, ziba Rohingyar lidar accíl, Allah íbare jannat nosib gorouk. Beci gom manúic. Ín eker for ek aibó, honnúa gom, honnúa bala ín. Allah íballá beggúne dua goriba. Unor dhikka hususiyot loiyóre koumor ham goijjé dé. Ehóno foijjonto naki boithok boiyódde eçé. Yunuse, Yunusor zamaire ki gosái dedde, party gosái dedde bóle, noóile party íba bóle gosi no loibo. Toré hono party gosi loito hoiyé niki? Tui hon? Tui to koumoré zulum goróiya. Ze zagar mazé tuáñra nizor góror bútore ettehad ettefak nái, koumor neta kiyólla kuwalodde? E hotálla añár 40 lak Rohingyar koumoré ín beci huciyar gorí di, ínor giya goró. Nizor bafor saibar moto kino, añár bafe añár mare añár feçot diyóre giyé dé. Añár maye sulma hamila accíl. Bafor siyara saiyé de sóbir mazé. Iín híndilla gorí óre koumoré basaibálla giyé de iín. Allar zobinor mazé tará cóhid ói giyé de. Híndilla maincór fuaindóre besa kina goijjé de. Ar uggwá asé Yunus Jihadir bái, Moloi Idris buli hoó. Bot boro batpar, madari cúd. 2016 salor mazé to añí uggwá interview dite gelam Turoskor mazé aibálla buli óre. Te añáre iyanor mazé block goijjé. Allaye tar fuare ekkubare rape diyóre arrest goráiye. Koumor háin ókkol, e Rohingyar nojuwan ókkol, iín beggín monot raikkó. Iínoré cúdu monot raikkó no, iínoré kúzi kúzi bair goró. Zará to Bangladecor sorkar loiyóre other other country r mazé asó, tará iínoré ki goró? Zodi tuáñra hotá hoói no zano de óile añí hoiyum incállah. Koumor sámnot di. Koumor roktor, rokto íbar ar fisito giya goittó no diyum. Koumoré ar zulum goittó no diyum tuáñrare. Koumoré ar besito ditam no.